Haino hai chwng tini khlai phiyonai hachuk khurio, berem 3 no chwng tini chenglainai. Thangnai salo ang chengkha, thangnai salo to norok manjakha eba nailaikha ang saimano, berem 1 tei berem 2, tini berem 3 no chengnai. Norok nugwi mankha na bwskango screen o rijak. Poriwano, Budraini bihik Padmaboti nok phartwtwi saichungno kok sawi tongo. Dadonni rang nama se mohajonni lagai suwi manya kho. Erwi chana bo jaga kisa. Sakni ok supungna se tana tani. Tamo khlai bwsa masano borok munisu swnamnai. Oro o saimankha dadonni rang nama se mohajonni lagai suwi manya kho, erwi chana bo jaga kisa, sakni ok supungna se tana tani, tamo khlai bwsa masano borok munisu swnamnai. Budraini bihik wngkha Padmaboti. Bo nok phartwtwi o saichung saichungno kok sawi tongo je dadon rang namani, mohajonni thani o dadon namani. Dadon namani bagwi mohajonno lagai subaiya kho, hwnkhe borokni to jaga rok bo belai kheno kisa paskani tongjago, amo baino borok bisi thigwi khosrowi chalaijao. Aroni bisingo se mohajonni thani dadono kwchajakni kok chwng oro sai mankha. Teibo nukha chwng oro uanamani sak thwi rankha, gwnang bo wngwi manliya. Belai kheno kha khamani oro phunukjakha je uanamani sak thwi rankha, gwnang bo wngwi manliya. Kheto o samung tangwi phaiwi nok ganani khalo yakung sututwi bihikni khorang khnahorwi Budrai uanajago, tamo jani wngkha. Kunu koklam kwrwi le Padmaboti golok golok wngwlak. Abo bwsai Budrai bo alchuai phaiwi nok ganani khailo bo yakung sututwi bihikni khorangno khnahorkha. Aboni bagwino Budrai uanajago, tamo jani wngkha. Kunu koklam kwrwi le Padmaboti golok golok wngwlak, aboni khe bo uansugwi phaio. Rokhaino noksarni nukhungo panjon berwi Budrai nogo habo. Bono nugwi Padmaboti yasi suri phunugo. Iko swndwk saka chalongni chithi. Tamo nukha hwnkhe chwng oro noksarni nukhungo panjon berwi hinwi sao, panjon. Noksarni nukhungo panjon berwi. Hwnkhe panjon mane musuk bengmani latha, wa becheng bai swnamjak. Borok o bo panjono ber hwnkha khe noksarni nukhungo, nukani nukhungo berwi rwo, tei nok bisingo habo. Hwnkhe nok bisingo hapma logi logi no Padmaboti bwsaino nugwi yasi surwi phunugo, iko swndwk saka chalongni chithi. Swndwk saka chalongni chithi, swndwk to agini, tabukni Godrej suitcase rok hai swnamjak kathni, tabukni jora khai to belai kheno manthok liya. Tabuk swkang rogo khai kaijakna rok thangkha hwnkhe bwrwi ni nukhungni omo hai swndwk rok thaisa rohorjago, aboni khe twi haima rok nugo, phiya tabuk jora omo hai le aswk nuk thaliya. Hwnkhe teibo nugo naidi, thaisingo Modhu master no pori riwi khwnamani chalung rang san hor phun, tei kisa boi paina tong kho phun. A chithi je abo borok buma bupha Budrai eba Padmaboti borok khoroknwino rwngya ba, rwng swrwngjakya ba borok abono poriwi manya. Aboni bagwi sabono pori hwnkhe Modhu master no pori riwi khwna rwmani. Oro tei khoroksa happhiyokha Modhu master. Chwng thangnai obo puilani dino chwng rwlaijak sabo sabo o kothomayungo tong. Chwng oro Modhu master no mankha. Hwnkhe Modhu master chithi no porio. Hwnkhe saboni chithi phai hwnkhe chalung, chalung mane oro Noren ni kokno sajago. Tamoni bagwi bo a chithi swikha hwnkhe tei kisa boi paina tongkho. Ma rohornai ta nangkhai ba muti o duma swktwtwi Budrai hino. Rohornai to hinkhe, kintu tamo khlai boroni rang jugalwi rohornai uanajago. Padmaboti bo sio yaphao rang kwrwi. Nok pharbaiwi bwsaini gana thangwi swngo, "Rohornai to rohornai, boroni rang kari rohornai, uansugwi de naikha?" Nai, oro nukhungni kaisa kha khammani nongkhorwi phaio. Tamoni hinba rang puisa gwnang rokni amo tei kunu mohai bijap painani rok, porinani rok phaisingo hoito mungsa jwngjal eba birman eba amtwi mungsa kwrwi phano wngwi mano. Tamo khe rang ri kwrwi, rang puisa kwrwi, nok huk jaga jomi kwbang kwrwi, Amtwi nukhungrokni phaisingo bwsa bwtwirokno agulio rohorwi porinani thangkha hwnkhe kwbangma rang puisa baina nangma bai kwbangma phaisingo uanamani rok chap chap rok nukjago. Abo haino oro nukha, Norenni buma bupha bwsano rwngmari bai, pohor bai kuchuk khai tisanani bagwi borokni saktharmung tongo. Borokni imang se Budrai pass khlai, tahano bwsla Noren pass khlainai, haki magistrate wngnai, gwnangni bwsa bai kaijaknai, abo hai buma buphani imang tongo. Borok bwsano belai kheno kuchugo tisanani muchungjago. Aboni bagwino oro kha mithikya khaino ma rohornai ta nangkhaiba hinwi sao. Hai hinphano borokni bisingo je bahai khe rohornai, yaphao rang puisa kwrwi. Abono uanajakmani no oro kaham kheno phunukjakha. Rohornai to rohornai, boroni rang kariwi rohornai uansugwi de naikha. Hwnkhe no tamo nukjago hwnkha khe a kokno uansugwi tongo Budrai yakhe bai hoki khojatwtwi hwno. Mane a kokno no uansugwi tongo hwnwi Budrai duma nwngnani bagwi yakhep, yakhep hwnkha khe hoki khosamani yakhe bai hoki khojatwtwi hwno. Mohajonni thani dadon nanani karwi tei twma lam tong? Uansukmani je Mohajonni thani dadon nanano karwi tei tamo lama tong? Swkangni se sut rwbaiya kho, je kisa misa tongmani kosok thangna se wngsio. Pora yakar rwna bo khasing khasing. Uanamani sak thwisi ransio, Padmaboti kha thwijak khlai kok sao. Mane mungsa lama kwrwi, Mohajon thani dadon nanano karwi tei mungsa lama kwrwi laijak a jorao. Tamni hinba tai mungsa ajimani lamarok phainani kwrwi, eba keboni thani o solok ari naharwi, rang puisa naharwi bwsa bwtwirokno rwng swrwnani, bijap pairani abotwi mungsa kwrwi, jotono chukya mamangse. Aboni bagwi a jorarogo hwnkhe Mohajonni thani o dadon nawino, tamhnai bwsarokno poririo ba nok nukhungni je nangma samungrok khlaima chwng nugo. Dadon tamno hin abo saimanano tabuk nang sao naidi oro nugano. Dadon hwnmani hinkha hwnkhe tabuk nini kheto o mai phano, pat phano, jesa phano chwng je kaikha hwnkhe a kheto o tongsani no abo phalwi paimani dor khlai paijak, jeswk dor khe chongo, a dor baino nwng ma phalnai, jeswk phano nini a tisamani jorao dam wngthun, a dor baino nwng bono ma phalo. Naidi oro tamo sajak, aha, bwsano munusu khlaina nangano bwle, jetwi phano wngthun rang ma jugalinai. Budrai kokno kisa hilik khe sao. Iko parani da Gongachoron le kheto phalwi se bwsano pori rwo bwle. Oro tamo saka, iko parani da Gongachoron le kheto phalwi se bwsano pori rw bwle. Tei khoroksa oro manjak kha, sabono manjak kha Gongachoron. Gongachoronni bwsla hwnkhe Pramod Ranjan. Gongachoronni bwsla hwnkha khe Pramod Ranjan. Gongachoron hwnkhe tamo khai hwnkhe bwsla Pramod Ranjanno kheto rok phalwi se pori rwo. Abo hai khlaiwi Budrai bihikno kisisa uanama heleng rwnani bagwi kok samani se. Hwnkhe oro tamo teibo nuk hwnkhe naidi, phalasa tongma de phalna kwlwi, ahai hinkhe ba bwsai tamo hin khnana bagwi abotwi kok sao Padmaboti. Karon Budrai bai Padmaboti songni to a Gongachoronni jagarok bangma swk borokni bangya, jotoi paskani se tongjao. Tamoni hwnkha khe paskani bai phano chwng Tiprasarok hwnkha khe borok bosongrok hwnkha khe machaya manwngya tamo hwnai abo bai chukya. Durun durun tongwi bo se nok huk kwrwi, nini chana nwngna kwrwi, abo hai khe biyal chwng birman rok manjagwi ma tongma sai mano. Buini bosong ba dui kani, ek kani tongkha khaino cha baiya nwng baiya se. Chwng khai durun tongwi bo se, kani kani tongwi bo se chwng machaya manwngya. Hai hinphano oro o Budraini paskani jaga no bo kaham khe khlaiwi, kaham khe chas khlaiwi, jorao mai, jorao mui kwthwng, thai kwthwng mungsa bad khlaiya khlaiwi nok nukhungno lairi tonimani no chwng o kothomayungo kaham kheno nugwi mano. Hwnkhe abono karwibo chwng teibo nugo, tamo nuk hwnkhe naidi, a phalasa tongma phalwi khibikai tei boro eri chanai, Budrai mutini hoki eri naio. Jaga jomin gwnangrok kheto phalwi bwsano pori rwo hwnwi chwng tei borok de man? Naio tamsa. Jaga jomin gwnangrok kheto phalwi bwsano pori rwo hwnwi chwng tei borok de man? Tamo khlai chalokno rang rohornai tabuk? Padmaboti mwkhang kosom khlai bwsaino swngo. Tamo khlai chalokno rang rohornai? Chalok mane oro Noren. Tamo khlai bwsa Noreno rang rohornai? Bwsa Noren to bijap painani bagwi tei kisa rang nango hwnwi sanhorkha. Hwnkhe a sanhormani chithi swi rohorkha, koktun swi rohorkha, a koktun bwlaino sabo porikha khe Modhu master porikha. Modhu master porikhanani bisingtwi saimankha bwsajwla tei kisa bijap painani bagwi rang sanhoro. A rangno rohornani bagwino tabuk buma buphasong chap chap kwbangma oro nugo chwng, borokni kha khamlaijak, kha dulaijak, bahai khe bwsano rohornai, role rohornai, phiya bahai khe rohornai, nukhungo rang puisa bo kwrwi, keboni thani manani bo kwrwi. Aboni bagwino chalungno je rang rohornai tabuk, mane tamo khlai rohornai, Pornoboti mwkhang kosom khlai bwsaino swngo. Aphuru tamo abono uanama ta, dadon nawi samung chaglak, dor kata sara mahajon rang rwglak. Dor kata sara mahajon rang rwglak. Dadon nanani phano dor kata ma khlainai. Dor kata khlai chongjakni bisingtwi nwng abono ulo ma rwnai. Ang bagwino dadon nakha kai totra phanjakma se kwlaio Budrai. Bithik uanajago. Dadon tumungno nangwi thaka hwnkhe eba dadon rok nakha hwnkha kai abo totra rok phanjakma se kwlaio hwnwi sao. Bahai khe hwnba naidi, acha chalungni buma, ang kok thaisa sawano, nwng bahai hin, akhini ulo Budrai kok sao. Sadi tamo sana muchung, Padmaboti bwsaini mwkhang naisigwi tongo, twma kok sano. Alni damri masa phalwi khibisino twma hin nwng, Budrai phatsa kok sawi khibio. Mane Mohajonni thani o dadon naiyawi, Mohajonni thani o abotwi swkang bariya khetoni nini je khwlaijak pat rok phano, mai phano je kaijak abono naisigwi swkang bariya dor kata khlai naiyawi je alni damri masano phalwi khibisino nwngba tamo hin hwnwi Budrai phatsa bihikno kok sawi khibio. A kok khna khe tamo naidi oro Padmaboti mwlang chawi bwsaino naisigwi tongo. Alni musuk jorsano abo se ma phalnani, Budrai omo twma kok salang, alni musuk phalna kokno uansugwi phano manya. Bahai khe hinba borokni a kani bai kheto tongmano borok al chas khlaiwi se jo nangmani samungno borok khlai laiwi nok nukhungno lai lai tong laijago, kono mote bisisani mai chalai drop khlaiwi khosor laimani bisingtwi nok nukhungno chalai tong laio. Aroni bising se tabuk bwsai bwsano bijap pairwnani bagwi, bwsano rang puisa rohorna nangmani bagwi je alni musuk jorsano je phalwi khibisino hwnwi bo phatsa sawi khibimani. Bini a kokno no Budrai samani no Padmaboti eba bihik mwlang chawi bwsaino ma naisika. Tai uanajakha je abo bahai khe wngnani abo twma kok saka. Aboni bagwino nwng kobor de wngwi thanglang twma Padmaboti bwsaino hino. Alni musuk phalwi tamo bai kheto khlainai, bwsa bwtwi ma chayano thwiyano tw. Damri awas khlai rwma bo phalwi ma rwkha, semano chalungni bagwino aswk le dega mwkhang se nukhamu. Naidi, mane bwsa bwtwi ma chayano thwiyano ta hwn sao. Borok damri masa bo rwkha semano, mane o wngko tabuk je borok kok sai tongmani aboni bisisa swkango tamo khaiba a damri rwmani no bo borok phalwi ma rwkha, boni chalung eba Norenni bagwino. Aswk le dega mwkhang se nukhamun. Mane o damri tongwi tongkha hwnkha kai bwsa wngwi tabuk degani mwkhang rok se nugwi tongkhamun. Aboni bagwino oro a kok rokno sajago. Aboni nai tamsa ang bo sio gai rikhai degani mwkhang nugo, dud bo ma chao. Kintu bwsano borok swnamna slai le kotor yana, Budrai koiphiyot rwo. Naidi. Mane saka damri rwkha hwnkhe dud bo ma chao, degani mwkhang bo nugo, abo ang sio. Tamo khaiba bwsano borok swnamna slai le kotor yana. Naidi, ma babuni bobo hai imang tong bwsarokni bagwi. Bwsano borok swnamna slai le kotor yana. Mane a nukhungni mal matarok, a nukhungni manwi khwnwirok, a nukhungni thai jagarok tongma abo kunu ya. Bwsano borok mwnwi swnamna slai abo kotor ya. Abo Budraini bisingtwi srai srai kheno oro sajakha. Aboni bagwino kunu kok saliya bwle, alni musuk phalwi le chalang glak, uansugwi naidi nwng. Padmaboti kok samani bisingo jeno dukhoni khorang ongkhorwi phaio. Mane abono nwng je alni musuk phalwi le abo chalang glak, amo bai se chwng mai, khul, siping, mogodam ja nangmani chwng khlai chalai tonglaio, uansugwi naidi. Hwnkhe je abono a je kok samani ukulugo Padmaboti bini kha khamjak dukhoni je khorang ongkhorwi phaio. Bihikni a tongmung nugwi tamo Budrai dir khlai bihikno bujukna naio. Mane bo bihikno bujukna naio. Kheto khil khil khiklai tonna bagwi ang musuk phalna hinyo. Dadon namani slai alni musuk polton nama hamo. Bwswk thangnani musuk masani khub hwnkhe mon 4. Mon 4, 40 kg o 1 mon, oro mon 4, 4 mon ni kok sajago. Dadon namani slai le hamo twma hin Chalungni buma. A mai kisa manmani abono ok chwlwi, ri chumbo abo baino, bwsa pori rwna bo abo bai. Bosor kasugwi di mano uansugwi nai le nwng. Padmaboti kha srangya bwsaini kokno somorthon khlainani. Naidi oro khoroksa bwrwi wngwi Padmaboti, khoroksa buma wngwi tei khoroksa bihik wngwi nukhungno twi dulna thangtani bini bisingtwi bobo hai uansukmung kuthuk writer eba swinai saka chwng abo swrai swrai nugwi mano naidi. Bo ta a mai kisa manmani abo baino ok chwlwi, mane abono chanani, abono mai chwlwi bo narwknani, ri chum rok bo abo baino phalwi rok nini painani, bwsa pori rwna bo abo bai bosor kasugwi de mano uansugwi naila hwnwi Padmabotini bisingtwi sajakmani. Hwnkhe oro amorokno phunukjakmani abono je oro writer ni je rwngmani phunukjago. Buino nuktwi wngna kirijago bo, buino nuktwi wngna kirijago. Bosorni kasokna de kasokya hisab kwrwi mai phalwi chuwak songwi bosorni paithak khuraki kulugyarokni tongmungno bo sio. Abotwi bo khatungya. Abotwirokno Padmaboti khatungya. Mane kwbangma lukurok tongo o ha sakao, nini kunu hisab kwrwi, kunu thikmani kwrwi, tongphuru khe chano chao, sono swbaio, phano phalo, je biyal kwrwi khe tongnani bagwi chaitogo. Hwnkhe je bosorni paithak phaisingo hwnkhe kulukya soton sopre khe laimani, abotwirok kwbangma nugo tei sio. Aboni bagwi Padmaboti hwnkhe abotwirokno wngnani muchungjakya. Aboni bagwi swkang bariyano uansuk sokmani bwskangni salni bagwibo. Belai kheno oro o bini bisingtwi uansukmani kuthuk phunukjakha phiya. Budrai bini kokno busio hwno, "Tei kisa khosoroi nukhung ma chaloknai ta. Tei kisa khosoroi nukhung ma chaloknai ta." Mane borok tabuk je thigwi, je khosrowi, je borok tong kesep kai nukhung lailai tonglaimani, aboni slai tei kisa tong kesep khe ma lailainani kokno oro samani. Aphuru kai tam sanai di, bihik Padmaboti. Chalok kha bwle, tei bwswk khosro sinani, bwsa bwtwirokno cha rwna muchungma charwi manya, kan rwna muchungma kanrwi manya, terni din phuru, puja phuru, mela phuru, buino swrwngwi bwsarokno bo kisale kan rwna muchungo, cha rwna muchungo, rwui manya, bwkha ma tongo. Kha se yogo bwsa bwtwirokni mwkhang naisigwi Padmaboti mokol muktwi reke reke wngjago. Bwsaino uphilwi risa phanchwlwi bai muktwi hui khibio. Nairok bini bwswk kha khamani. Bwsa bwtwirokno alaida khlaiwi tonwi maya phano, lukurok bai baksa boniwi, gwdal rwui, chariwi, khan rwui, richum kahamrok chum rwui tonnani muchungjago. Phiya rang puisa belai kheno bong nukhungo biyal wngmani bagwi, chana nwngnani belai kheno khosora nangmani bagwi rwui manyani kokno oro o Padmabotini bisingtwi sajakmani. Je bwsai sao, tei kisa khosoroi ma choli sinai. Borok already se borok khosoro sugwi, thiklai sugwi, ekdom tok soton sopre khe nukhung lailai tonglaio. O bwsa masano borok mwnwi swnamno uansugwi. Hwnkhe aboni bagwi bini a kokno sama logi logi no, Padmaboti je kokno phirokmani je, "Chalok kha bwle, tei bwswk chalok sinai, charwna muchungma charwi maya, kanrwna muchungma kanrwi maya, terni din phuru, puja phuru, mela phuru, buino swrwngwi kisale rwna muchungo ma rwya," hwn saya diba, "Rwi maya bwkha ma tongo," hwnwi mokolni muktwi reke reke phaijakmani Padmaboti. Budrai duma bahan kwrwino daba cholok cholok sowi tongo. Mane bihikni kok khwnai tei kwbang phan kwrwi musuk phalnani kokno tisa rakliya. Je bihikni a mokol muktwi reke reke bini kha khamanno nugwi je Budrai duma bahan kwrwino daba cholok cholok soi tongkha. Mane boni je duma nwngwi tongmani a duma bahan kwrwi kha, aro kunu ros kwrwi kha, hai hinphano o je uanamani, o je chinta hapjak, bwsano twiwi eba bihikni mokolni muktwi bono kha swlaksa rwmani, aboni bagwi bo tai musuk phalnani kokno tisa rakliya. Chalokni boi paijakya bahai chanai, je bujitwi khlaisidi, Padmaboti hino. A bihikni kha khamjakni bisingo phano bo tamni sa hwnkha khe, chalokni boi paijakya bahai chanai, je bujitwi khlaisidi. Mane, te phano bwsano borok swnam nangnai, oro bumani bisingtwi phunukha, te bwsano borok munuisu swnamna nangnai. Ahai hwnkhai alni musukno ma phalnai, Budrai saichung saichung kok sama hai hwno. Saboni aro musuk polton mano khobor de tong, ulo de musuk naitugwi maya, bipoto kwlaina nai de, Padmaboti uanajagwi kok sao. Dipor kakha, tukui sidi mayo khuikena, Padmaboti bwsaino dagio. Budrai ritugo bangaro bogwi thaisa, lota thaisa nawi gatio tukuna thango. Lota thaisa nawi gatio tukuna thango. Abo hai khe o berem 3 o Padmaboti tei Budraini nukhung bobo hai khe choli chwng nukha. Budrai tei Padmaboti borokni nukhungo chwng nugo bwsla Noren, bwsajwk Mita tei khoroksa hwnkhe Komla. Abo hai khe chwng borokni nukhungo mano. Aroni bisingo Noren simino borokni, borok bwsano porirwi tonio Agartala o khlaiwi, Umakanto o borok poririo. Tamo khaiba bwsa hostel manya bai bo Krishna Nogoro Chandra Mallika songni nogo bara naharwi bo arono tongwi laisuwi pori tongmanino chwng nugo. Hwnkhe hai hwn phano Noren bo a nok bara o tongwi boni joto nangmani khoros rok, porinani joto khoros nangma rok borok khlaina o, ri-chum rok kana bebak khlaina o, buma bupha songni aswk le nahar thaya. Hai hwn phano kulukyani jora o khai bo buma bupha rok thani o san hormani no o jaga o nukha. Aboni bagwi jephuru o Agartala o tongwi eba bara nogo tongwi nukhungo koktwma swi horo. Hwnkhe koktwma swi hormani bisingo tamo nukha hwnkha khe je buini a rang san horkha kaino buma bupha rok bobo hai khe sak chaitogwi rohor, chaya nwngya karwi bwsano aswk khe hamjakmani bagwi, bwsano aswk khe tisana muchungjakmani bagwi ma babu hwnjaknai rok sak baithang kisuo thuwi bwsa bwtwi rokno tamhinai khul bisingni toktwi hai khe toniwi lairimani no chwng oro mankha. Phaidi tabuk chwng berem 4 no bo chenglai phinai, berem 4 tabuk chwng chenglainai, oro norok nukha berem 4, chwng tabuk 4 no chenglai phinai, obo tamo se tong hai nailaiano. Hwnkhe no tamo nukjak hwnkhe naidi, tabuk khe berem 4. Satro jibono lekha pora swrwngwi giyan ajiwi jibon songramo joi wngnani prostutini jora. Satro jibon lekha pora swrwngna jora, uanama kwrwi wngwi sadhona khlaina jora. Satro jibon bahai khlai giyan ajiwi manno, abono ekmatro loikho. Kintu o joraono songsar jibon hinya phano onek borokni jibon songram suru wngwi thango satro jibonni simi. Noreni jibon bo abo twino. Baksa baksa hwnkha khe rwng swrwngwi tongmani jorao tongthok chathok ma babuni joto nangma rangrok swbailai tonglaio. Baksa baksa hwnkha khe omo hai rwng swrwngwi tongma jorani simino kwbangma langmani choba chengsawi thango, Noreni bo abo haino hwnwi chwng oro mankha. Noren khangaro yak sungwi chuki saka bisinao achugwi mogwi tongo. Bo khwnaka, boni baki boi paina bagwi buma buphasong alni musuk masa ma phalka. Bwsla bo khwnaka ta, bini bijapno painani bagwi alni musukno ma phalka. Obotwi khwlai tei bwswk chalogwi manai Noren uanajago. Nokni mal mata phalwi, jaga jomi phalwi tamo chawi tongnai? Norenni bwkhao chinta kotor habo. Pora de yakarwi ma thanglangno? Noren uansugwi horo muktwrwi thangya. Kunu kunu dino poriwi tongmang tongmang boi bondo khwlai mogwi tongo. Boarding seat ni bagwi dorkhasto rwma bo bahai jani wngkha, seat kwnwini bagwi kholsani bara dorkhasto rwkha. Seat khai joto duita se hostel ni, yango dorkhasto rwnai hinkhe kholsani bara, kholsani bara, kholsa, kholsani bara. Oro wngkha kholpesa, mane 20 jon ni slai phano kwbang je rwjak, jeno bekar somaisa hai hinwi sao, jeno bekar somaisa hai. Chakri khali wngkhai soto soto dorkhasto, kunu kaisa swk phano chakri twlangna thangkha hwnkha khai, abo bwswk khe bwtang bwtang hajar hajar borok abono apply khlailai manani bagwi chaitok laima hai. Jotoi boarding o bo jotoi seat a hostel o jotoi duita se, aboni bagwi se 20 jon ni slai phano kwbang kwlaikha. Boarding kwnwi seat bo kwpal kahamsani bhagyo o kwlaino sabo si. Abo hai khe Noren uansugwi tongmani jora. Hwnkhe a din Robibar. Noren onek jora nijini kokno uansugwi ulo khai khata kolom nawi ongko boi khulugo. Ongko khlai tongma jora phataro juta khorang mos mos khwnawi bokhorok tisai nugo Pramod Ranjan boni kothao hap phaio. Oro tei khoroksa kwtal hap phaikha Pramod Ranjan, Gongachoronni bwsla. Chwng thaichingno salaikha berem 3 o, jephuru o Padmaboti bwsaino je bwslani boi painani kokno twi sathani o rang puisa kwrwi bahai khe rohornai hinphuru o, iko da Gongachoronni le kheto phalwi se bwsano pori bwle hinmani. A Gongachoronni bwslano Pramod Ranjan. Tar mane bono pori rwna thangthani o khetorok phalo, eba nangwi thangkha khe jaga jomirok phalwi phano bono rang puisarok rohoro, bwsano biyal khai toniya, abole chwng oro sai mankha. Aboni bagwino a Pramod Ranjanno tabuk boni kothao haphaio, mane je jagao Noren tongo, a Norenni room o Pramod Ranjan haphaio. Are Pramod se bwle tabuk phungo twma samung nangwi phai swlwi, achukdi chuki sakao no Noren bisina chador swnamwi rwo. Jephuru o Pramod Ranjan Norenni room bisingo hapkha, aphuru kaino oro achukdi hinwi kaham wngkha Pramod se bwla hinwi bini chuki sakani bisinarok chadorrok swnamwi rwo. Istari rwjak long pant ni ri bekereng bayatwi Pramod ri thas khlai achugo. Norenni khatani pata philtwtwi hwno, "Noren, nwng le ekebare boini yong. Saradin boi khata bai mang tongwi mano, bahai khlai aswk tong?" Oro Pramod Ranjonni kisisa bini tongmung chamung tei gwrwng phaio norok nainai di. Istari rwjak long pant ni ri bekereng bayatwi Pramod ri thas khlai achugo. O kok line tang sapaino kaham khe bujio, Pramod Ranjan hwnkhe rang puisa gwnang, tamo hwnai bono biyal kwrwi bini ri rok se istari rwjak, long pant ri bekereng bayatwi khlai bo achukmani oro nugo. Hwnkhe Noren nwng le ekebare boini yong, saradin boi khata bai mang tongwi mano, bahai khlai aswk tong hwnwi sao. Noren mwnwi hino, "Are, norok hai boarding o tongwi somoi jothesto maya ble ang. Jephuru somoi mano aphuruno ma pori khai, aphuruno ma porio, aphuruno ma pori khai moja mankhamun." Mane nwng bo mo hai khe nok bara tongwi ma pori khai moja mankhamun. Oro ang thaiswk karjak khna type khlai thani o. Bazar khlai di, ahai khlai di, irai khlai di, koto rokom baina hwn. Mane nok bara tongwi ma porimani, nok phang bai je bazar khlainani, ahai khlai di, irai khlai di, koto rokom dagijago, mane porinani jora manya, a kokno bo bono sanaio. Hwnkhe no, a jorao khaino tamo sanai di, "Are, nono khobor rwna pogwi thangkha, boarding nini mungwi monjur wngkha," Pramod sao. Boarding o nwng je dorkhasto rwmani, abo nini mung accept eba nwng selected wngkha hwnwi Pramod sao. Soito de Pramod? Are, ang nono oro dalar sana de phai. Dhonyobad Pramod, nini bukhugo khum chondon kwlaithun, Noren tongthokjago. Khaklap sakni pathor hilik kwlai thangmaswk wngjago. Wnglak deba norokni bo na? Khaklap sakani pathor, khaklap sakani pathor ekdom sinjagwi tongma hai wngwi tongmani bini. Boni kisa bijap painani bagwi bo musuk ma phalka, kisa swk nangwi thangkhe bo mohajon thani o dajon ma nakha. Abo hai jwngjal, abo hai tong kesep, abo hai birman kotor manjagwi tongma jorao Pramod Ranjan je nini mungwi je nwng boarding ni bagwi seat nwng apply khlaimani abo monjur wngkha hwnwi sabai phuru o. Bo bwswk khe tongthokjakha, tamni "Dhonyobad Pramod, nini bukhugo khum chondon kwlaithun," bwswk khe ruai kaham ri rwkha. Noren tongthokjago, bini khaklap sakani pathor hilik kwlai thangmaswk wngjakha bo. Porikhao sob somoi prothom bibagni nombor mano, nini dorkhasto monjur wngya khe tei saboni monjur wngnai? Tamo khlai aswk nombor man, tamo khlai maya wngnani? Boi bai mang thepajagwi tongo. Uri hai boino khutiwi se khibina muchungna bahai hwn, hwnwi a kok sao. Mane, uri hai khe nwng pura boino khutiwi se chawi khibina muchungna bahai hwn, hwnwi a kok sawi, tamni Pramod cigarette kongsa kariwi phwnango. Pramod cigarette kongsa kariwi phwnango. Hoku duphung bukhukni rohorwi hokuni yasitem swnamo. Ba, hoku se duphungsa khibiwi a hokur bai se hokuni yasitem swnamo. Belai khe kwrwng khna na. Belai kheno omo mar wngkha. Tamo sakha Pramod cigarette kongsa kariwi phwnango, hoku duphungsa bukhukni rohorwi hokuni yasitem swnamo. Pramod onek aje baje kok sawi thango, kok sana logi mankhai bo kutulna siya, jora thangma bo disa kwrwi. Noren ongko khwlaina korojago, thangsidi hwnwi hwna boya, thangsidi hwna boya, Noren muskilo kwlaijago. Waisa wuisu chini nokbara rogo phano chwng porima jaga rogo phano kebo chini sak chalai eba kebo berainai rok phaikha hwnkha hwnkhe rohorwi maya rok wnglaio, porima jaga rok disturb wngjaklaio chwngbo. Khe abo haino Noren bo haino se wngwi tongma jorao je Pramod bini nogo phaithani o bono je boarding ni je seat monjur wngmani kok sapaina phaithani o bo doi thangliya. Arono aje baje kok sai tongmani o Noren belai kheno muskilo kwlaijago, thangsidi hwnwi bo satokya. Tamo saidi, "Are, are nono se cigarette kongsa yapharjakliya bwle, hi kongsa sowi naidi." Pramod Norenni phaising khitari rwo. Tamno khitari? Cigarette kongsa khitari rwo. "Ang nwngya bwle Pramod," hwnwi cigarette khosawi Pramodno yapharwi rwphiro. "Kubuino nwng nwngya bwle?" Pramod pocket o dao. "Kichu bo obas khlaiya, bahai tongwi man, borok mwtai nwng Noren." Noren kok pholok rwna naiya, bachai thangkhai rokha, tini tei porasuna wngglak, abo Noren buchio. Aboni bagwi bini kokno Noren aswk kok phologwi tongna naiya, daktino pairwnani bwkhakno bo nai tongo. Aboni bagwino bo kunu kok saya. Mojomo dipor kaui Pramod Ranjan bachaui hino, "Acha, ang thangkha Noren, nini porani somoi onek nosto khlaikha, kichu mone ta khlaidi." Tabuk se, "Nini porani somoi onek nosto khlaikha, kichu mone ta khlaidi." Study rijak shirt ni collar mihimwi naio, ri bekereng de bailaha, pusak thik thak de tong, kaham khlai naiwi ongkhorwi thango. Bahai khe nongkhor bo, puila phuru bini study rijak long pant no thas khe berai achugo bini bisina o, tabuk thang phuru bo haino study rijak shirt ni collar mihimwi naio, ri bekereng de bailaha, pusak thik thak de tong, kaham khlai naiwi ongkhorwi thango. Bap re bap, yokkha, bwkha bising bising hwno Noren. Ordek khlaijak ongkono tei waisa khlaina naio, ongko phol miliriwi manjakya wngwi Noren gobir chinta bisingo habwi thango. Chwngbo amtwino ongkorok khlai tongma jorao kebo bai kokrok sajak twi sangwi thangkha hwnkhe, ayang ros thangwi thangkhe, tei waisa math eba ongkorok khlaimani o kiphilwi thangkhe, abo tei pholrok miliri maya wngwi bisingo habwi thangwi uansukmung kuthugo habwi thangma chwng nugo. Abo haino Noren bo bini a ongkor milwi manjakya no chinta bisingo habwi khlai tongmani. Mita buphuru jani chuki gana bachai tong phaikha, Noren sawi maya. Ongko khlaimani koro jagano hwnwi Mita nungrakya, bachai naisigwi tongo. Buphuru ongko khlaibaino onek khon jora tongwi Mita khorang lem khlai nungo, "Da Noren, Da Noren," hwnwi Mita rwng phaio. Othocho bo bini ganao no phaijak, bono ongkor khlai tongma nugwi bo bono disturb khlaina muchungjakya. Haiphano belai kheno jora tongmani yagulo bo khasa khlai beliya hwnkha ba Mita khorang lem khlai, "Da Noren," hwnwi hwnkha ta. Hwnkhe no Norenni khunjuo phano habya, bo kuthuk uanama bisingo habwi tongo. Ekdom kuthuk bisingo habwi bo ongkor khlai tongmani. Kisa sotonwi, "Da Noren," hwnwi nungjagwi Mitano mwkhang tisai naisigo. "Aswk ganao nwngma sudu khwnaya nwng Da Noren, aswk monojog nini," Mita hwno. "Twma samung Mita?" khata saka pencil berai Noren swngo. "Nono kisa samung ma kholnai Da Noren." "Ahai hwna nangya, ang sob somoino prostut, dagi khaino wngkha hukumni bagwi." "Acha nanglak," Mita koying wngwi ongkhorwi thangna naio, Norenni kokni doron bai bwkhao opoman wngjago. "Ahai hwna nangya, ang sob somoino prostut, dagi khaino wngkha hukumni bagwi." Abo hai khe sakha khe Mitani phaising kisa bo lasijakmung phaikha Norenni amtwi kokrok khwnawi. Hwnkhe no opoman wngjakha. "Aha, khwnagralai Mita, nono aswk tamo aswk jolijak, nono kisa chengra phano hwnwi maya de twma, nono kisa chengra phano hwnwi maya de twma?" Chengra se hwnma bai Mita bwkha kochomjago. Phirogwi naio. Noren mwnwi sru sru khlai swngo, "Tamo hwnna nai nwng? Kunu samung de tong?" "Ma, tini matinee show naina pho, kisa dakti thangya khai ticket manrwk glak, boi kaham, onek bir pho. Cinema nainani ticket tana nangnai. Aboni bagwino matinee show nainani bagwi nwng kisa ticket tanwi nahardi. Boi belai kheno kaham, onek bir wngnai," hwnwi Mita Norenno sakha ta. "Acha, thangano." Noren ongko boini pata philwi tongo, proshno mala kwmai thangjakha. Mita bono swngo, "Thaisingo nini oro sabo phai da Noren?" Boini pata philtwtwi khorang, mwkhang tisayawino Noren hino, "Boarding ni satro." "Boarding ni satro?" Mita mwlang chawi hwno, "Ang ba kunu officer se phaikhwna hwnwi tong bwlw, long pant bai, ako bai ligi lagai." Je Pramod Ranjan phaimani abo belai khe sajokjakna, long pant bai ako bai ligi lagai hwnwi sao. "Montri se," Noren thesra khlai hwno. Mane haino hwnkha ta, abo ma montri se hwnwi bo thesra khlai hwnkha ta. "Ihi, montri ya. Montri hinkhe khodor kanwi se phaikha mun," Noren hw hw mwnwio. "Nini kokno thik Mita. Da Noren, ongko khlaibai dakti tukuna thangdi, mai chawi dakti thangya khai ticket manrwk glak nwng," hwnwi Mita ongkhorwi thangna naiphano thangya, alnani ri rok thebwi tongo, ligi lagai wngwi tongmani no. Bo arono tongwi bini ri rok thebwi rwo, thangna naiphano thangya wngwi tong ta. Oro o kokni bisingtwi chwng o buju naidi, jephuru o Sobitani bwta Bharat Chandra, bo aguli kasari phaiphuru o Norenni nokbar o hablango awang bangwi twnwi kwlangnani bagwi bini ama bai rohorjakma ba. Aphuru bo bwdwi omo hairok nuklang khwna, aboni bagwi kami thangwi bo je yaphang buchuk kwrwi kok tisaimani. Hi, Agartala porni chwrairok pot khanai wngya, aguli por khe tong juda wngwi thangbaio, sohoriya bwrwirok bo muani se rwngna hwnwi samani. Norok muitu da mankho ang saimaya, tobe omo tirokno norok muitu mana nangnai. Amo bai yangno kisa sursai naidi. Oro nukha Mita bini a nogono habwi bini ri rokno, alnari ri rokno thebwi tongo, bo aroni kutulwi thangya. Hwnkhe no tamo nuk tebna je Noren bwkha uansugo je sohorni borok cinema ni bagwi kobor. Talni puila saptao betonni rang mankhai cinema naina bagwi osthir wngo. Rang yago kwlaikhe hisab sara swbaio talni ses bak tana tani. Cinema kobor onek poribarni kokno sio Noren. Phaisa chaya karwi phano cinema naina thangnai borok tongo. Manwi bondok rwui cinema nainai borokni biyal wngya agulio. Mita songni nogo bo komya. Chandra Mollika hati barsao waisa phano cinema ma naiya hwnkhai bwsai bai walaina hal hal wngo. Mita buma hai aswk cinema kobor wngya phano cinema ma naikhai tongthokjago. Sabo ba naina muchungya tong ha sakao, ahaile Chandra Mollika hai cinema kobor wngwile chaya ta. Bo cinema naiwi phaikhai buino ma saya hwnkhe pass thangjakya. Bwsaino phano gana thangwi ma sanai, wngya khe bwsajwk Mita poriwi tongmani nogo phano thangwi ma sanai. Ahai phano wngo kunu kunu salo Noren poriwi tongma jora golok golok cinema ni golpo sawi tongwio. Noren pora yakarwi khwnai phano ma tongo. Nogo kebo bai phano logi manliya hwnkhai buini nogo thangwi phano ma sanai. Ba. Bo nai haimani yagulo a je golpono sai khwnariya hwnkhe pass thangjakya. Mita ri rok thebwi alnao tisabaikha. Tai kunu samung kwrwijak wngwi table ni boi rok chabwi sajogo. Noren ongko khwlaimani milijakya wngwi khata ongko boi kholobwi thamogwi rwo. Mitano naisigwi hwno, "Mita, ang boarding o thangnani thik wngkha. Mita, ang boarding o thangnani thik wngkha," hai hwnwi sakha ta. Thaising Pramod Ranjan bono koktwma kaham je rwphaimani, nini mungwi boarding o seat monjur wngkha hwnwi saphaimani. Mita mwlang chai tongo. Nokha sakani kwlaima swk ma tongo. poito thangjakya wngwi swngo, "Buphuru thangnani wngkhaba?" O buphuru thangnani wngkhaba hwnmani khe poito thangjakyani swngmung. Mane ahaino ereng ereng sajakma hai ta. Ang bagwino poito thangjakyani swngmungwi bo swngo je buphuru thangnani wngkhaba. Khwnano thangnai, Noren boi philtwtwi kok sao. Aswk kokno Mita bono sajakyani bwkha dukhu wngjago. Mwkhang hilik buru buru khlai hwno, "Buko, ang to khwnaya bwle. Ao, ano ba twma khwna rwna nang, ang ba sabo?" Mitani koklamo kha koima khorang ongkhorwi phaio. Noren bini kok khwnai yakni manwi berai naisigo Mitano. Naidi tamoro. "Ao, ano ba twma khwna rwna nang, ang ba sabo, ang ba sabo?" Mitani koklamo kha koima khorang ongkhorwi phaio. Noren bini kok khwnai yakni manwi berai naisigo Mitano. Wanajakha ta. Hwnkhe Bharat Chandra je uansuklangmani amo soino ta. Haira na? Ta uansuklang amo norok sadi ang saimaya. Hwnkhe no Mita bai Norenni mokol kolbrwi kwlai laikha. Mita bai Noren nasik laimani logi logi no bini mokol bai bini mokol khoropsa wng laikha. Noren busiwi mano Mitani nasikmungo tamo tong. Noren busiwi mano Mitani nasikmungo tamo tong. Tamo jani tong abo norokno sai mansinai phiya. Sikari kahamni yago mui yogwi manya twi bwrwirokni omotwi nasikmung bai chwlarok kwbang yogwi manya. Sikari kahamni yago mui yogwi manya twi bwrwirokni obotwi nasikmung bai chwlarok kwbang yogwi manya. Tar mane chwng bujikha Mita Norenni phasingo kha hapjak. Koiphiyotni khorang khlai Noren hwno, "Ang tini sarigo nono sanai hwnwi tongma se. Oboisoi tabuk ang swngwi se khwnao." "Aha, nono sana hwnwi tongmanino nwng swkang swngkha ba." "Ang sio da Noren, nwng tangwi chini nokni thangna nai." Oro o kok samani hwnkhe Mita, mane borokni nogo tongwi samung humung dagijago, samung humung ma khlaio, bazar ma khlaio, kuai phatwi ma paio, a ma paio, cinema ticket ma tano, bo abono uansugwi samani wngkhana. "Ang sio da Noren, nwng tangwi chini nokni thangna nai." "Abo twma kok Mita? Chini nogo nini kha bathakliya. Aboni kunu karon kwrwi Mita, abo nini dharona sara kichu ya. Dharonani kok ya, bastob kok. Bastob boro tong ang sawi maya." Obo khe borokni samani bisingo. Phiya Noren wngkha belai kheno tong kesep, belai kheno jwngjal, ma babu rokbo nangmaswk rang puisa rok rohorwi maya, belai kheno kesebo tongo, bigra o tongo, aboni bagwi obo hai boarding kaham rok mankha hwnkhe kebo sepno seplaiya, Noren bo aro thangwi no bo bini rwngno kaham khe phologwi sinai. Hoito abono Mita sawi maya na. Aboni bagwi no bo khai bini o nokni samung humung ma tangmani, dagijakmani, ma khlaimani, aborokni bagwi bong nokni thangna naikha hwnwi uansukma rok wngkhana. Hwnkhe no Mita kisa kok thagwi tongo, nijini yasku thik thik khijik twtwi hwno, "Chini nogo tongmani nwng tekto wngjak kha. Nwng porina suda somoi maya samung kholjakmani. Protek din bazar khlainani, samung nangkhai bithi nainani, kunu dino cinema ticket painani, kunu samung nangkhaino phonale biyang thangkha, tei bwswk nwng hwnwi soijo khlai mansinani?" Hai hwnwi Mita Norenno sakha ta. "Na, na, abo kunu kok ya Mita, nogo borok tongkhai samung ma kholo, abo kunu kok chaya ya. Abo nini bodrota phunukma kok se. Mita, nwng abo twi kha ta twidi. Kubuino ang norokni proti kunu birokto wngwi oroni thangya. Sorkari boarding o tongnani sujuk mankhai sabo yakar sadi Mita." Ei hai khe sakha ta. "Thik kokno, nwngbo porinani somoi mankugano, oro tongwi nwng porinani besi somoi manya." Norenni gana tei kisa senderwi phaiwi phaio Mita. Phaiwi kok sao. Acha, Norenni gana tei kisa senderwi phaiwi Mita kok sao. Mane Norenni gana o khe phaikha. Romantic se phaikha lamo. "Acha da Noren, nwng tei chini nogo beraina phano phaiglak kha na?" Noren kisa mwnwiwi hino. "Nono nasilewi phaiglak ta, nwng le ani mokolni phone ba." Hu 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 mwnwi laio. Mita bo mwnwiwi tongo. Noren boni gana kisa sederwi phaio. A jora phataro yapri khorang khwnawi borok kwnwino kisa hakchalo konorwi thango. Chandramallika nogo haphaiwi swngo, "Noren cinema ticket painani thanga de wngkha?" Mita jolima khorang khlai hino, "Mai chawi thangano ta, cinema ticket birwi de thangbaino? Da Noren boarding o thangnani wngkha, chini nogo tongliya." Ahai hinwi Mita bumano sai rwkha ta. Chandramallika kung kolok khlai kok sao, "Noren ba tini de thangna nai twma, Noren ba tini de thangna nai twma?" Hama wngkha boni kung kolok khe samani. "Khwna thangnai pho," Mita kok phirogo. "Bazar khlainai se tongglak kha ta, cinema ni ticket tannai borok bo kwrwi wngnai kha." Chandramallika jeno khub khoti wngjakma hai khlai kok sao. Bumani kok khwnai Mita mogojo khoro sisi wngwi gwdna kaita khlai bumano naisigwi tongo. Bumani jutur sara kok khwnai Mita chajakliya, lasijago. Abo hai khlaiwi o part o chwng mankha, bwskangni salo chwng phaibo thangphiyonai, o berem 1, berem 2, berem 3 tei berem 4. Oro bobo hai, bobo hai rok swngmung rok wngwi man, marks 1 ni, marks 2 ni, eba 5 marks ni, 10 marks ni kok bwtang tisajak phano phaikha. Chwng a jora rogo ma nangnai. Romdi, "Dhonyobad Pramod, nini khugo khum chondon kwlaithun." O kok bwtang bo kokthomayungni naharjak kha. Sanai sabo, sabono sa, buphuru sa, tamoni bagwi sajak kha. Abotwirok kwbangma swngmung saklaimung rok wngwi mano, chwng obono to salainaino, paithakni dige salaiyano. Tamo khaiba norok teibo obo hai o kothomayungno twiwi, bebak berem je 22 tongmani, chwng tini 4 jora thangkha, teibo tongkho tei 24 tongkho, wngkho, 14 tongkho, tei berem 14 tongkho. Hwnkhe aswk kwbangma tongmani o ang khlainani hinwi ang kha khaui tongo, norok tongmano support khlai to ang khlainaino, norok khlaina nangwi tongkha khe ano comment khlai sadi, tai mungsa swk chubachu nangkha khe to ano kwrwngdi, ang norok bai kwrwngnani bagwi chaitoknai. Aswkno hambai tinini bagwi, haino hai bwskangni salo chwng berem 5 tei 6 no tubui phailai phiyonai, tinini bagwi aswkno jotono no hambai yapharwi ang orono mwthangkha.